Tus no yog tus heev nyuj liab cais puag pem roob kwj ha deb heev na no. Zoo nkauj tas zog zeej xwb thiab. Kub mas tsis paub hais li ntev tiag tiag kub os. Nyuj no mas zoo nraug thiab kub mas ntev tas tas. Peb tso nrog maum xwb tseem yuag tas zog na. Kub mas zoo nkauj npaum qhov nej pom no ntag na kub. Liab ploog cuag no xwb kub. Zoo nraug tas tas, tus nyuj no taub ntswg zoo nkauj tas zog thiab. Npaum no na tus nyuj no na. Kub mas ntev tiag tiag kub os. Zoo nkauj tiag tiag. Cev los yag ho zoo nkauj tas tas tus nyuj no. Zoo nkauj npaum no, kub ntev tiag tiag li na. Ob dos ntau kub. Ntev nkaus ib yam li tus dawb thiab ntag. Tus dawb thiab tus no yog tib phaum nyuj, tab sis tus dawb pas tas ntawd coj mus lab ho tus no tseem tseg nyob nrog maum pem roob no. Tas zog na. Zoo nkauj tas zog, rau los zoo nkauj. No nyob puag pem kwj ha hav tsawb xwb na. No zoo nkauj tas zog. Tso nrog maum xwb yuag yuag. Kub ntev tas zog. Ntu peb muab tso nram vaj, zoo nkauj kawg nkaus puv puv kheej lam ntu no yuag kiag lawm. Tso pem kwj ha no ces teb ces ntev ntev mam tuaj xyuas ib lwm. Nyuj mas txawv tag li lawm. No kub ntev tas zog, zoo nkauj tas zog na. No yog ob tug maum thiab ib tug me nyuam heev. Tshuav ob peb tug nyob puag tom ub puag tod thiab. Ob peb puag tod, nyuj mus rov qab chaw pw, nyuj pw tod yom.